Top 7 habilidades de supervivencia en el bosque. 1. Encender fuego sin fósforos. Fundamental para calentarse, cocinar y ahuyentar animales. 2. Encontrar y purificar agua. Saber identificar fuentes seguras y hervir o filtrar el agua. 3. Usar un cuchillo o herramienta multiusos. Sirve para cortar, construir, cazar o defenderse. 4. Construir un refugio improvisado. Protege del clima, insectos y depredadores. 5. Orientarse sin GPS. Usar el sol, musgo, estrellas o una brújula básica. 6. Reconocer plantas comestibles y venenosas. Evita intoxicaciones y permite alimentarse en la naturaleza. 7. Señales de auxilio y comunicación. Hacer señales de humo, marcas en árboles o sonidos repetitivos. ¿Te gustaría aprender más sobre cómo sobrevivir en la naturaleza? Dale like, suscríbete y activa la campanita para no perderte los próximos vídeos. Nos vemos en la próxima aventura.